Der binne no sa'n bytsje oer de 80 minsken, it rint tsjin de 90. We hienen op wat mear rekkene, mar is my altyd leard, je moat net ha oer degene dy't der net binne, mar je moat minsken tasprekke dy't der wol binne. Hartlik welkom dat jim hjir allegear binne, dat jim lûd hearre litte en dat jim jim hantekenings fersamele ha, sadat wy as Stichting Better As by de provinsje yn elk gefal sjen en hearre litte kinne, provinsje, polityk, lústerje nei de ideeën fan de Better As. Jim kinne ús no net mear negeare. Wy, mei jim help, binne wy safier dat wy de Better As as agindapunt yn de Steaten oan de oarder steld krije. En dêr gong it ús om. En ik wol eigentlik wol in applaus foar jimsels. Wist it gie fan griene tinten. Ik hearde fan it geheim akkoart dat David brocht ta Gods gehoar, mar psalmgesang hat dy nea ynteressearre. It wûnder fan trep fjouwer, trep fiif, de foly mineur as marzje ferriist, ferbjustere skoep hy it halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Lit jim gean, Friezen, Friezen, lit jim gean. Bliuw net sitten, stive Friezen, jim moat stean. Jim moat roppe, raze en balte, krekt as bin jim net al te alte. Lit jim gean, Friezen, Friezen, lit jim gean. En bliuwt it winters alle nachten boppe nul. Dan gau nei Tsjalm op 't Hearrenfean mei it hiele spul. Nei Tony Ids, rappe rintsje, wat in kontsje hat dat fentsje. Giet hjir om goud, nee dit is echt gjin flauwekul. En al is ús pake 75 jier, de holle read, wyt, blau, hy farbet sels it hier. En giet de weef dan oer de banken, kin ús pake hast wol janke, mar hy weeft mei al docht it sear, ja stjerrend wier. Lit jim gean, Friezen, Friezen, lit jim gean. Bliuw net sitten, stive Friezen, jim moat stean. Jim moat roppe, raze en balte, krekt as bin jim net al te alte. Lit jim gean, Friezen, Friezen, lit jim gean. Tandje derby. En yn dat stadion dat nei Abe is ferneamd, heart elke fuotbalgek dochs út syn dak te gean. Mar ik hear amper minsken sjongen, se gean wol lêst ha fan de longen. Binne dit no werklik wol de fans fan 't Hearrenfean? Earst dat it goed giet, fielt de Fries him dan ferbûn. Klinkt yn de Kuip it Fryske folksliet sels yn rûn. En al snapt gjin spiler wat wy roppe, wy sjonge troch fan Fryslân boppe. Der wurdt krekt dien of soenen minsken hjir út de buert allegear dy Sintrale As wolle. Niks fan wier. De measte hantekeningen komme fan minsken út de Wâlden. Trouwens ek fan minsken út Gaasterlân en út de Stellingwerven, oeral komme se wei. Mar de measten komme hjir toch út de buert. En it is ús biotoop en der binne in hiel protte minsken dy't har normaal net oppenearje. De bertedata moatte derby. Minsken dy't berne binne yn de jierren 20 en 30 sitte like goed by as 60, 70, 80. En wy wolle dat net kwyt. En it binne net minsken dy't mei de bek yn beide hannen altyd foaroan stean. Mar dy jouwe ús dat wol te witten. En dêr komme wy foarop en we hoopje dat we dy steateleden noch in kear oan it tinken krije. As in blêd fûleindiger streamde myn bloed en doe kaamsto my dêr temjitte, dyn eagen dy laken sa blier. Wy dûnsen dy deis oer de strjitte en sweefden sa heech en sa fier, gjin beswier, stjerrende wier.